En el fascinante reino de la naturaleza, los cangrejos despliegan una defensa ingeniosa contra sus temibles rivales. Armados con sus poderosas armaduras, estos crustáceos se enfrentan a depredadores como astutas ranas que, a pesar de su apetito voraz, también deben sortear dificultades contra las serpientes. Sin embargo, cuando la voracidad de una rana se cruza con la estrategia del cangrejo, la escena cobra un giro peculiar. La rana, con su boca amplia, se ve desafiada por las tenazas de un cangrejo, que hábilmente sujeta su lengua, transformando el banquete potencial en una astuta táctica de supervivencia. Los cangrejos, lejos de ser presas fáciles, demuestran que en la danza de la naturaleza, la fortaleza y la estrategia son las armas que los mantienen vivos para imponer, una vez más, su apetito voraz.